Nini puri nai len te kisa. Ha? Chwng zonal ni se. Mondir ni, mondir mota, mota mondir. Kisa burum burum wngtha hai khe mela khaijagwi tongo. 2 bosor dhore wngtha hai khe mela choliya wng tongmani, taklai bisi o khe tongthotok khai ma tongo. Obono rwgwi rok tamo rok sana muchung sir? Chwng tini oro phaimani mul kok hwnkha khe mo je oro taklai bisi o je mela cholinai hinwi chwng khnakha, ebong aboni twibo preparation committee rok khlaikha hinwi chwng bibhinno newspaper rogo nukha, media twibo nukha. Kintu oro je committee khajakmani, o committee khajak ni moto chini bubagra Maharaja ni amal ni hoite mono komane, moto Krishna Manikya ni amal no o mondir tisajakmani. Kintu chwng nukha je oro agibo je kunu committee o hwnkha khe chini borok rokno tonijago, Tiprasa rokno tonijago. Kintu chwng taklai oro je committee tonimani, omo to o committee o chini borok khoroksa phano tonliya. Hwnkhe oro jara oro puja khalainai, jara oro wngkok khainai, borok simi se kaisa committee o tongo, tei kunu committee kwrwi. Hwnkhe tei kaisa chwng report mankha je oro je baje tabo mela je chongmani, hwnkhe o mela o bo bibhinno dugan rinani jara chini borok rok khe oro dorkhasto ribo, application ribo, chini borok rok khe manya. Hwnkhe omono khwnawino chwng tini West Zonal, moto West Zonal ni under o kwlaio ebong Khumulwng Sub Zonal ni under o kwlaio. Chwng ekta sorkari, ekta government ni under o tongo chini zonal, othocho chwngno ekta invitation bo riya, chwngno kunu khobor bo rijakya oro. Hwnkhe khe aboni bagwino chwng tini oro je bwskangni 7 tarik July ni simi no oro 14 debtani puja cholinai chwng khwnawi chwngno tini oro phaikha. Hwnkhe chwngno belai kheno kha dukhu nango je o 14 debta siri sitini simi chini Maharaja Krishna Manikya ni amalo simi wngkoi phaimani. Kintu tini oro committee hindi, oro nini bazar sepsap hindi, chini borokno khoroksa phano rijakya, tangwi rijakya. Omo to rajniti ya bole, mo to mondir, mo ekta pobitro sthan. Hwnkhe o jaga chini borok tangwi maya wngnai. Abono chwng khwnawino report manwino chwng tini West Zonal ni hoite chwng oro kwbangma borok chini social worker no tubui chwng oro tini naina phaio. Ebong chwng oro phaibo khwna phaikha, ebong spot o phaibo chwng report mankha, oro chwng committee o chini borok kwrwi, ebong dugan pato bo chini borok dorkhasto rimani dugan chini borok oro kunu stall maya. Mo belai khe kha nangmani kok, omono chwng protest khaio, omono chwng selengo, jate omtwi khainani kok ya mwtwi, tangwi omtwi khlainani ba. Mo to chini bubagrani se bole, bini laibuma tongo, bini itihas tongo, o chwng Sibri mwtaini. Ga aboni bagwino chwng sanani naio je oro je mela kuchara committee khlaimani, omo belai khaino abo kaisa communal sense o twi khaijakha, ebong oro chini dophani borok rokno oro mane jaga borok rinani naiya. Twrwk twrwk khai Udaipur o je babe khe chini borokno norwi rohorkha, o 14 debtani, o Sibri mwtaini hoite bo chini borokno nornani bagwi tabuk chaitogwi tongmani chwng chini mokolo tini srai srai khe phai nuk phaikha. Hwnkhe khai chwng omono sana naio je oro joto borokno phainai, oro Hindu, Buddho, Christian, hwnkhe Muslim joto somprodaini no phai berai phaio. Mela mane no kaisa tongthok, mela mane no kaisa anondo, mela mane no kaisa jottoni no ekta tirtho sthan. Hwnkhe o jaga o committee o bo joto borokno tonkhe tangba. Tini Mariam Nagar kaisa Christian ni ekta festival wngo proti bochor Borodino. Aro Muslim bo tongo, Hindu tongo, jotono committee tongo. Kintu tini Sibri mwtai 14 debta je committee khajakmani, oro sudu rajnoitik no khailai se oro committee khajakha, to oino kuno tonliya. Nwng raj poribar ni ekjon no tonliya. Tini bubagra oro mwtai cholno, tini bubagra no tini invitation rijakya. Tini rajmata no invitation rijakya. Chwng kha dukho nang ble, mo chini kaisa laibuma, mo itihas, Maharaja Krishna Manikya ni amalo mon tisajakmani. Omono twi duli phaikha se chwng mol mol, chini dophani borok twi phaikha na ble. Tabo to chini borok no mwtai ri twi twi dul phaikha ble. Khe tangwi chwng oro chwng chini borok ni khe tang committee rogo bang kothing rogo chwng khe tang sujung mai wngna nai. Omono chwng tini protest khaina bagwi mwswksa kwbangma borok tubui chwng oro phaio. Naiphaikhe ebong spot o phaibo chwng nuk phaikha. Bwskang salo tamo rok uansukmung tongnai obono? Chwng omono protest khainai, chwng chini bubagrano janoknai ebong chwng ADC ni torof theke bo chwng Rajyopal no chithi swinani khainai ebong oro DM no bo chwng chithi swinai, chithi swiwi immediately tangwi chini borokno o committee rogo dajakya oboni yapri romna bagwi ebong Chief Minister no bo chwng omoni bagwi wngkok khainai. Khe oro specially oroni je MLA tongnai, oro je porichalona khai tongnai, bo naikini khai tongnai, ba o constituency ni je MLA tongnai, bini responsibility bo oro je wngkok khainani. Ha, oro kaisa purana, wngkok old, wngkok Purana ko RD block tongo. O block ni under Tiprasa kwbangma bisi tongo, kwbangma Tiprasa kami tongo. Ebong oro bo o 14 debta kitingwi no chini borok tong ble. Ke borok kaisa phano tini oro committee kwrwi, wngkha khe tangwi ignore khaijakha. Omono chwng dukho nango, omono chwng protibad khaina bagwi no chwng tini mondiro phai. Chwng jekunu mondir, mosjid, girja, nini wngkha tiyang hindi, chwng jotono no chwng borom rio, chwng wngkha khai. Omoni bagwi no chwng tini oro phai. Dopharokno chwng tini chini kha dumani chwng kisa nirokni thani kok tisanani muchungo. Obo khe obo hai, ansi swkang ani dagoto sakha, o hani kaisa laibuma tongo. Chwng ahaino chot khlaiwi o ha-o phaimani ahaiya. Oboni kusung kusung romwi chwng tai phro yang bisingo bahaino chwng chontai rok, gailem rok bai chwng kok sanani chaitok laikha, borok bai salaikha. Borok belai kheno bwkha kosto nangjagwi chwngno share khaikha. Oroni o borok sudu puja simi ma khlaio. Gana kitingwi, kitingwi protita bosorono chwng bebsa banijyo khlaimani nugo. Kwbangma borok oroni o poder por khlai borok tamani enjoy khlai, income side hwnthwng, mwtai khulum thani hwnthwng. Tei oroni manage khaimani jagao bahaino kwbangma government ni kwbangma mathai sokthai rok malaio. Thangnai bisi rok ang nije bo phaijak, ang nugo. Hai phano oroni o chwng obono no sanani muchungo. Tini ang nije baithangbo belai khe kwtal hwnmani hai. Chini ADC ni part kaisa oroni o khopjagwi tongo, zonal ni kaisa under o khopjagwi tongo. Abo tini aboni naikol phang khlainai chini ani dada kotor tongo. Tini boni twi khe chwng sai mankha je oroni o bom hai khe deprive khlaijagwi tong, tei bo ang srai srai khe sai mankha. Aboni bagwi tini obono no chwng sanani naio. Mondir hoite arambo khlaiwi kwbangma jagao chini raja rokni tongkhor rok hoite arambo khlaiwi chini kwbangma ruin wngwi tongo. Kwbangma chini abo deprive khlaijagwi kwbangma chini snatch khlaijak tongo, sekjagwi tong tongo. Abono tini ang oro tini ni salni bisingtwi 14 debota mwtaini mondirni bwskango bachaui Tripura hani chini dopharokni thani abono ang sanani muchungo, sisadi, bachadi, uansukdi, chini tamo wngwi tongkha, chini dopharokni tamo wngwi tongkha. Tini omo hai salo chwng sudu bukhuk bai simi salai yagwi, verbally chwng thang yagwi, chwng officially chwng fight khainai. Chwng officially chwng obono chaitoknai, biyang twi khlai chini borok rokni biyang digi tamo wngwi tongkha, abono chwng srai srai khe sinani bagwi chwng bono chaitoknai. Ani dada ansi swkango bo sakha, obo agi kusung kusung chini Krishna Manikya rajani amolo hoite obo bebak omo chini omo kwcham kaisa aguli, omo kaisa chini kwcham kaisa aguli. Aguli agini simino kusung kusung romwi chini raja khor hwnjago. Obo raja khor kaisa kwcham. Aboni bagwi chwng oroni chwng gana gini obo chwng nukha. Ansi swkang sanai dada ani takhuk okra bo sakha. Gana gini tabuk haino chini borok rok kokborok maya khe chini kung bara rok kwbangma no tongo. Othocho borok oroni mungsa phano committee, preparatory committee jeta tongmani. Oro naikoljaknai committee, aro bo borok kunu jaga borok tongmanai daljak ya. Tei ansi swkang sanai bo sanani chesta khlaikha, abo khe obo hai. Even Raja Krishna Manikya, aboni buma kwthang tongkho, abo porjonto omoni sombonde kichu saimaya. Abo belai khe uanama singsa, belai khe kirima singsa abo chini dophani bagwi. Ami mang tini chwng sanani muchungo, tini Matabari no chwng nuhorkha. Thangnai bisirokni simi Matabari ni chehara kwrwikha. Bo kaisa haplok saka o mwtai tonimani. O haplok no mwchangrwi pukhri kaisa tongo, aro kaisa kasim, abo haplok ni chehara hai. Aboni bagwi kasim rijago. Abo chini dopha rok khe nature beauty. Chwng sal tal bo hai no khulumwi phainai. Haphar haring rok chwng manwi khulumwi phainai. Chwng haphar haring bai mwchangwi chwng mwtai boksamani. Abo bo khoroksa chini raja tobomani. Aboni itihas laibuma kwthang tongo. Tini omo bo haino laibuma kwthang tongo. Chini tongmanai Matabari ni chehara nirok thangkha khe nirok nuknai. Ang sangbadik rokni madhyome ang nirokno sanani muchungo, nirok aro kisa thangwi nirok laibuma tisai, tongmani area ni je update picture nirok tobokha khe nirok nugwi manano. Ang nirokno koinai Matabari ni chehara no bo nirok teksa highlight khaidi, abo bahaino chini chehara kwrwikha. Gana gini wakhak baiwi mondir simi kwnwi kwchar chok chok wngwi tongkha. Gana gini borok bebsa khainani bagwi kubun dophani borok rok, aro chini borok rok bosoro waisa matro puja ma khaio. Abo tangwi hayung thai kwlai. Aroni o chini borok rokni kuno bebsa khainani kaisa stall porjonto kwrwi. Abo tangwi hayung thai kwlai. Chini rajniti ni mokol bai mano chini dopha rokno ang tini bwkha dukho nango. Chini dophani jara twi thewi tongnai, gyan gwnang hwnwi tongnai, bortoman government o tong tongnai rok. Nirok ang obono no sanani muchungo. Gyan ni mokol bai nainani jora sokphaikha. Chini okrarok nirokno chwng borom khlaio, nirok government bwkhak tongo, nirok obotirokno kisa naikolwi sakni dophano, sakni tamo kwmai thangkha aborokno nirok naikolwi tei kisa dophani bwkhak bachakha khe belai kheno chwng khakchangnai tei chini next generation rokno belai kheno hamnai. Ang tei kok kwbang saya, chwng belai kheno bwkha khamo oro phaiwi nukphaikha chini bororokni belai kheno mwktwi kwlai laijak. Oro bisingo puja bali khlainai khe chini borok mang, yang phataro hwnkhe bebak buini bewsa khlainai mang, obo hai wngwi tongo. Ani bagwi chwng chaitoknai, obono officially bwswk jora twi thangwi man, tei media bondhurok nirokno ang belai kheno koinani musugo nirokni madhyome, jeno obo kwbwi kwbwi oroni itihas, oroni laibumano nirok kaham khe swidi, bororokni thani nirok highlight khaidi. Chini kwmajakno chwng tabuk naitok tikhlainani jora sokphaikha. Chwng joto khunju kwkrwk mokol kwchwng wngnani jora sokphaikha. Chini Tiprasa dopharokno ang koio, obo hai jorao chwng bachalaino, yak bai yak rwnglaino, khorang bai khorang chwng manjulaino. Aswkno sawi ang ani kokno mosokha, hambai.